Naimbag manen nga oras yu amin papagayam. At to'y manen to'y pagayam yo, Brian Agustin. Amang isagot kada kayo iti may sa adaniw, ang makaitid adal ken inspirasyon kada kayo papagayam. Ngem sakbay na, kablaawan kayo man iti naragsak ken nagasat, ngayon kay panagdingdingeg, iti daytoy agundaway, ken iti daytoy nga oras, sapay kumata saan nyo akalipatan, iti mangi-like, mangi-share, ken ag-subscribe, iti daytoy a YouTube channel, Brian Altea. Alawan papagayam, sapay kumata nakaradkad kayo asang bayan daytoy a programa, ket sapay kumata kanayon nyo dinggen ken tarabayan dagiti daniw amapan ko isagot kada kayo. Adtoyan ti daniw ngenak isagot kada kayo papagayam, daniw ano pa uluan, apay apinanawan na. Wen biag ko apay apinanawan nak, apay abinaybay anak, apay nga imadayo ka kanyak, anya kadi tinagkurangak. Wen biag ko anya kadi tinagbasulak, anya kadi tinagtidakkel anagbidutak, apay akastoy ti inaramid mo kanyak, pangaasim sungbatan nak. Wen biag ko ammom nga inayat ka iti napudno, ammom nga impatig ka iti amin ko, dungo ken panagayat impaay ko, ngem apay akastoy ti inaramid mo. Wen biag ko awan ti ammok a nagbasulan ken nagkurangak, ngem apay akastoy ti impalak-am mo kanyak, adda ka din ken ka ti inak kasukat, pangaasim ibagam kumakanyak. Wen biag ko kayat ko adamagen no addapay laeng patay ko ken ka, pangaasim sumungbat ken ibagam kuma, biag ko ay ayaten ka, napudno ak unay ken ka. Wen biag ko apay apinanawan nak, apay akastoy ti ipalak-am mo kanyak, apay akastoy ti aramidem kanyak, anya kadi tinagkurangak. Wen sapay kuma tanaragsak ka, iti inaramid mo, sapay kuma tadimon tumalakam ti impalakam mo, nasakit unay ti inaramid mo, masaksaktan puso ken nakem ko. Maysa umararubos to'y lulwa, taawan kameten biag po dito'y denak, kasanun dagidi arapaap, kasanuak pa'y itan, kasanu payen dagidi karin karita. Iti indak panagmay maysa umararubos to'y lulwak, taawan kameten biag po dito'y denak, kasanun dagidi arapaap, kasanuak pa'y itan, kasanu payen dagidi karin karita. Apay ayabyag ko, apay nga pinanawan na, di mo katpul
ka, inaramid ko amin, amin nga kitaw mo, ngem di mo met amot na kontento. Panagmaymaysa, umararubos to'y lulwa, taawan kameten, biyag ko dito'y denak, kasanunda di arapaap, kasanuak pa'y itan, kasanu pa'yen dagi di karin karita. Apay ayabiyag ko, apay nga pinanawan na, di mo kat pulos na rin na, to'y panagayat kuken ka, inaramid ko amin, amin nga kitaw mo, ngem di mo met amot na kontento. Apay ayabiyag ko, apay nga pinanawan na, di mo kat pulos na rin na, to'y panagayat kuken ka, inaramid ko amin, amin nga kitaw mo, ngem di mo met amot na kontento, ngem di mo met amot na kontento. Di tanong papagayam tinaggibusan, wenno nagpatinggaan daytoy adaniw, nga inak insagot kara kayo, sapay kumata nagustuhan nyo papagayam. Daytoy adaniw ket isagsagot kara kayo ti YouTube channel, Brian Altea. Babaen toy pagayam nyo, Brian Agustin. Alawin papagayam, kas imbagak tatay sa anyo akalipatan iti mangi-like, mangi-share ken mangi-subscribe iti daytoy a YouTube channel, Brian Altea.